Gicanjama gia gucinwa kwa mwikwirwa wa Wini Mwenge uri raiciritwo ni marakara mwena wa Gatunduri ruterere rwa barabara ya Embu kuthie Meru kumanire gwake gwikwirwa nuraite nduke mu M-Pesa mwena wa Makengi na kugeria kura na ngari muthemba wa Probox mbere gukinyirwo ni Mwenge akivura muvuri gicanjama kiu sivu wa Nganduri etherero Lincoln Muthia ugite magirari makura riria mwikwirwa aringire mutwarithi wa nduthi uri rakwite mutumia umwe na gucungereria mutumia ucio gukua vau guku mutwarithi wa nduthi agitigo na ngururi njuku kusia mwiri kuri tha inyanya na kenda tigaritie ninabujirwa thimu ni Finye Geralda wakwa kura rututo kwa Michael Mulethi nero kwina ngari ya bebe wa Gatunduri ni ayo bisi mavinda mau no ria ni aivona ngaira na thie nakora mwaki ngari engine na muntu uyu mukuo obetona nikanda ni ndekaira ebau buja nakora giko kiu nenda kumenya ni ndu kuthia na mbere nero mundu ucio auminya Makengi atiga aya M-Pesa athiga kwegori akora barabara imbinge riu agicoka nethenya acokete ino ingi arunyenja urite akinyava ate muringu vale kuu kwina andu maya na bonda aringa mutumia ora kwita vuna ndereva wa bonda mutumia ucio negwa no wathie no ndereva wa bonda ni wabiro thibitari ni kumana na mutino ucio marakara mamwingi maimbirire na kumasukuma gutungia mbare ya mwiri ndereva mbere ya kumuvivia na muthiare magena soka kugwatia ngari mwaki andu mosa kiria mavivia ngari ona ma andisika kiamura ndikako maura gotona okora mundu cia muku no beto na mikanda riu maivau na borithi mayonsini giko kiu kia Mwenge gia gwosa watho njerari ciao ni gikumitwo ni Sivo uria uriti Mwenge kuvesanaga ekwira wa wiki nae kwi mavitha borithi niguo watho rute wira riu ningiuria wananchi tafadhali na kwa mundu ni mwevia mundu akauragwe wacheni kuchukua hatia mikononi mwenu niwo hatua njerari cienyu tondu ni nai mundu tocio no avonoke na gatweka pasta mundu tocio no twike muthenya wa munthira wanyitwe atige gwika nai koguo no matige gwa hatua mundu ekamevia takauragwe tondu guti mundu tevaia na tukawa mundu onthe ekamevia auragwe gutingi mundu indino borithi ni mambitio thuthurio wa kiria gitumire gicanjama kiu kionekane na wandu umwe na kumenya mwikwirwa na kuria raumite Vanduri va Inooro TV ni mwana wa Gatunduri kaunti ya Embu ni Dennis Fundi.